croeso. Ydyn ni'n mynd i edrych y bore yma ar noed Christingle. Dyna beth da ni'n mynd i fod yn neud. Da ni'n mynd i roi Christingle at ei gilydd. Mae rhai ohonoch chi wedi gwneud hyn o'r blaen. Rhai ohonoch chi efallai ddim wedi gwneud o'r blaen a roed wedi gweld Christingle. Wel, da ni'n gwneud Christingle oherwydd bod ni'n cofio Iesu Grist yn dod i mewn i'r byd adag y Nadolig. A canol y Christingle ydy yr oren. Ac mae'r oren wrth gwrs yn debyg i'r byd. So y peth cyntaf ydyn ni'n neud pan da ni'n cael yr oren, ydyn ni'n mynd i edrych am yr offeryn mwyaf miniog sydd ganddo ni yn y gegin. Ac wrth gwrs, da chi gyd yn gwybod beth yw'r offeryn mwyaf miniog yn y gegin ydy llwy. Na, meddwl chi, cyllell ydy'r un mwyaf miniog. Ie, ond dyna pam da ni'n defnyddio llwy, so fedra ni ddim brifo ni ein hunain. So da ni'n defnyddio coes y llwy, a da ni'n gwneud twll yn dop yr oren. A mi gewch chi weld pam wedyn. Ac ar ôl i ni wneud y twll yn dop yr oren, ydyn ni wedyn yn barod am y ffyn miniog hyn. Ac yn hyn, mae rhaid ni fod yn ofalus eto oherwydd mae hain yn finiog ac ofni ni gael nhw yn llygig. Fel y gwelwch chi, ydyn ni'n cael fferins neu pethau da, penderfynu beth ydych chi'n galw nhw. We have sweets, or whatever you want to call them, gumdrops, jelly tots, whatever. A da ni'n rhoi 3 fferin ar bob un ffon. So da ni'n gwneud 1, 2, 3. Ac ar ôl i ni roi 3 fferin ar bob un, after putting 3 sweets, da ni'n sticio nhw yn yr oren. So da ni'n gwneud hyn 4 gwaith. A mi ddaw o'n glir pam da ni'n gwneud hynna wrth i ni fynd ymlaen i gwblhau ein Christingle. So mi ydyn ni yn rhaid 3 fferin. We put 3 sweets on each stick. Ar bob un ffon ydyn ni'n rhoi 3 fferin. Ac unwaith ydyn ni wedi gwneud hynny, ydyn ni wedyn yn rhoi tap coch neu riban goch o amgylch yr oren. We put a red ribbon, or we use red tape, around our orange, all the way around. Reit o amgylch yr oren. A dyna ni. Felly mae gennym ni'n oren, mae gennym ni'n 4 ffon finiog, hefo 3 fferin, 3 sweeties on each stick, a wedyn y riban goch, the red tape all the way around. Da ni'n meddwl wedyn bron bod ni wedi gorffen. We are nearly finished. But then we have a square of foil. Mae gennym ni sgwar o'r papur gloiw neu foil, a mae ganddo ni ganwyll. Da chi'n cofio ni'n gwneud y twll yn yr oren? Wel, dyma be oedd pwrpas y twll. Da ni'n gwneud y ffoil fel blodyn o amgylch y ganwyll, a gyda ni'n ei gwthio i mewn i'r twll sydd yn yr oren. A dyna ni.
wedi rhoi bob dim at ei gilydd. We've put all the components, all the bits and bobs that we need together. Da ni wedi rhoi bob dim at ei gilydd. Ond be ydy ystyr neu eglurhad bob dim sydd ganddo ni? What are the meaning of everything that we've put together? Well, y dywedon ni ar y dechrau, as we said at the beginning, we are doing this because we remember Jesus coming into the world. Ydyn ni'n cofio Iesu yn dod i mewn i'r byd. A felly mae'r oren yn cynrychioli y byd. The orange represents the world. Mae y pedair ffon finiog, the 4 cocktail sticks, represent the 4 seasons, y 4 tymor. Da chi'n cofio be ydy'r tymhorau? Mae ganddo ni wrth gwrs y gaeaf, y gwanwyn, yr haf ac yr hydref. Ac felly dyna beth da ni'n gofio hefo y 4 ffon. Ac wedyn mae gynno ni 3 fferin, we have 3 sweets on each stick. Mae gynno ni 3 fferin ar bob un ffon. O be mae hwyni yn olygu? Wel, os ydyn ni'n torri y flwyddyn i fyny mewn darna bach, mae ganddo ni y 12 darn mewn bob blwyddyn. A be di enw y 12 darn yna? Da ni'n galw nhw yn misoedd, yn dydan. They are months of the year. And then the sticks are seasons, tymhorau ydy y ffyn, a mae ganddo ni 3 mis mewn bob tymor. There are 3 months in every season. Ac wrth gwrs, mae gan bob tymor ei ffrwythau yn does. Each season has its own fruits. So we can look at this, fedra ni edrych ar hwn, as if the 4 seasons, through God's love, drwy gariad Duw, ydyn ni'n derbyn ffrwythau y tymhorau. Ond hefyd, fedra ni edrych arnyn nhw fel anrhegion bod Duw wedi ei roi i ni. They are the gifts that God has given to us as individuals and as humanity. Fel pobl, ynde, ydyn ni wedi derbyn ein doniau. O beth am y ganwyll, meddwl chi? Be mae honno yn ei olygu? Sgyn rhywun syniad? Wel, mae'r ganwyll yn cynrychioli Iesu Grist. The candle represents Jesus and the light of the world. Goleini y byd ydy Iesu Grist. A dyna pam da ni roed y ganwyll yn y canol. A cofiwch chi, os ydych chi'n cael mynd â Christingle chi adra, da ni ddim yn glio y ganwyll heb o gynno ni oedolyn hefo ni ynde. Oherwydd, os ydych ni'n glio'r ganwyll, a mae'r tŷ yn mynd ar dan cyn y Nadolig, wel lle mae Sean Corn am fynd i'n gweld ni. If we light the candle and the house goes on fire, where is Father Christmas going to come and see us? Ond beth am y papur yma? Beth am y foil? What about the foil? Wel, mae gen hwnna y 2 job mewn ffordd. Mae o yna i ddal y gwer sydd yn disgyn o ddar y ganwyll nad iddi losgi'ch dilo. Ond mae hi hefyd oherwydd natur y foil. Mae hi yna i adlewyrchu y goleuni sy'n dod o ddar y ganwyll. Mae'n gyrru'r goleuni allan i bob congol o'r ystafell. The foil reflects the light from the candle into all the corners of the room. And it tells us, as Christians, mae o'n deitha ni fel Cristnogion, y bod rhaid i ni
adlewyrchu goleuni Crist a dweud y stori Nadolig, dweud stori y Christingle wrth bawb. Dwi'n meddwl bod ni wedi gorffen. Na, meddach chi, beth am y tap coch? Oedd y tap coch sydd yn cynrychioli gwaed Iesu Grist. Oherwydd bod ni'n edrych ar y Nadolig yn y Christingle, ydyn ni hefyd yn edrych ymlaen i'r Pasg, lle gafodd Iesu Grist ei groeshoelio. We also look forward to Easter in the Christingle, and the red band is the blood of Jesus Christ. Ac wrth fynd i'r groes, mi nath Iesu Grist agor ei freichiau ar led, mwyn iddo fo ddangos bod o'n ein derbyn ni i mewn i'w deyrnas. A pwy sydd ddim yn licio hyg, ynde? Pwy sydd ddim yn licio hyg gyno mam neu dad neu nain a taid? Ac felly mi nath Iesu Grist agor ei freichiau ar y groes yn ar led mwyn cael cymryd y byd i gyd i mewn i'w deyrnas. A dyna ni yn Christingle. Beth am i ni weddio a diolch i Dduw? Diolchyn i ti o Dduw am y byd. Diolchyn i ti am yr anrhegion yr wyt wedi roed i ni, ac am ffrwythau ydyn ni'n ei dderbyn yn ei tymhorau. Diolchyn i ti am oleuni Iesu Grist yn ein bywydau. A gweddiwn dros blant y byd, yr rhai sydd heb ddim adeg yma o'r flwyddyn, yr rhai sydd yn ffoadeiriad o'i cartrefi, a'r rhai sydd ymhell o'r wrth eu teuluoedd. Felly diolchyn i ti drwy y Christingle am y Nadolig ac am bob dim yr wyt wedi roed i ni yn enw Iesu Grist. Amen.